Yo, it's me, SilverScroll108. I'm sorry, it's just morning, and I just actually got out of the shower. It is literally just 10 minutes before 5 here. So, I actually found this game. You cheeses. Wait, why did I turn on my ringtone? Why? I hate myself. But this thing just looked interesting. Wait, oh wow, media's on. Ooh, 78. Thank you.
Oh my Jesus. He's the one that I love him so much. Why the fuck did I just leave? Oh my Jesus. I don't do morning stages. I'm looking up, I actually woke up at 3 this time. Sorry, my phone had something. Suddenly crap. What the fuck? Okay, I don't even know where my spot is. I figured out where the front door is, by the way. So if you guys are like, there's a fucking front door right there. You can cop lock me later, okay? Maybe
Just give me some time. It was so weird. Oh my god. MOE? Actually, I wanted to try and play OmniOG. OmniOG. Permissions, meet photo, media files, la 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 la. Patata, potato, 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 potato. Ado. Oof. I'm tired. I'm sorry. Oof. Everybody all over in school, though, says, oh, I'm like, you are all butts. Jeez.
No, I'm fine. It's gonna be easy when you connect to server, I don't care, but that's just me. It bunnyo. Alright, fine. Oh, whoa. Guess I had a mess with that.人と麻やかしが共存していた時代の物語である。元より陰界に属していた魑魅魍魎は恐怖におののく人々の間に潜んで機械を伺い、妖怪の秩序は危機にさらされていた。しかし幸いなことに、この世には天文を読み解き、 呪術を操るだけでなく、陰陽二つの世界を自在に行き来し、霊体を司ることすら可能にする異能者がいた。彼らはそれぞれの能力を駆使して、陰陽二つの世界の均衡を保つため、己の命を懸け戦っている。そんな彼らを世の人々は敬意を込めて、 陰陽師と呼ぶ。魑魅魍魎たちが織りなすこの絢爛豪華かつ奇想天外な世界が今あなたの目の前で始まる。 Yeah, I don't know what I'm doing. Chotto. Yeah, to ensure game experience, we are performing an update from... Oh, I already did that, that's good news. News in my point of view. Yeah, I know, it's Google Games crap. Ugh. Allow. It'll annoy me a day later, I swear it on my last name. Omniology. Yes, I can speak Japanese, Asian name. Oh my god. Would you let me enter the game? User center, feedback, fixed client, notice. Those are quite the same. This is awesome. I'm just putting myself in my... I'm just gonna put it on the phone. Get on the phone. I'm just kidding. Did I say kitty? It just says kitty, and I just remind myself of what my friend Sapphire says. I call her Sapphire. And this stuff, so I should know how to do that. I am not doing 1, 2, 3. I am not doing any of that. I'm not putting my actual name in here. I'm not putting any other name in here. I do want to keep these names. Same name. Oh no, the world just kicked in. Oh my god, we can sign up for that. Let's see. Recommended. Shujite. Hey,
Seimei-sama! Master Seimei? Kohaku. Kohaku? Okay, that just reminds me of what anime it shows. Hi! Seimei-sama wa Shusei no Goshujin to chikau Shikigami no Kohaku desu. I don't know. That's right, it's me, Kohaku, who swore to serve you for life. Master Seimei, are you okay? You seem distracted. Why does that also remind me of an Inuyasha character? You guys also should know me, Poppy. Kagura-sama desu ka? Lady Kagura? The day you lost your memory? Fushigina ko desu yone. You're very curious. Kohaku ni wa, ano kata ga nani o kangaeteru no ka yoku wakarimasen. Seimei. Kagura. Hurry up and prepare for battle. Say nyan coins because it sounds like you're saying not going away. Why does this also remind me of a play that they're referring in? I'm alright. It seems like this power is quite strong. まだやるというのか。我が恨みの一刀、その身に受けよ。ダメ。生命は殺させない。あれは呪術。カグラ様にそんな力が。 Lolita. Oh my gerbings. I'm dead. That's the cutest. Kaga, daijoubu ka?
もうほとんど治癒してます。これは一体？よくわからない。私に宿るこの力が何なのか。ひとまず怪我はもう問題ないようだ。だがあんな無茶は二度とするな。うん、ありがとう生命。目が覚めた。いきなり襲われたら驚くわ。まずは話し合いましょう。そうよね生命。どうやらわしの負けのようだ。さあ煮るなり焼くなり好きにせえ。すまぬ我が友のスズメよ。どうやら仇は取ってやれぬようだ。先ほどから一体何のことだ。全く身に覚えがないのだが。それでどうしていきなり襲ってきたの？あくまでしらを切るというか。ならば教えてやろう。わしがここに乗り込んできた理由をな。それはそこの獣が我が友のスズメを食らってしまったからだ。え？もしかして琥珀のことですか？ああ、しかも残酷にも生きたままバリバリと。かわいそうに骨の一つも残らなかった。どうだ陰陽師よ、お主がそこの獣に我が友を喰らうよう命じたのであろう。琥珀、本当にお前がやったのか？そんな生命様、この琥珀を疑うだなんて。つまり誤解？もちろんです。生命様は信じてくれますよね？問題はどうやってあの者にそれを納得してもらうかなんだ。生命、私に任せて。もし本当にそのスズメが食われて死んでしまったのならなんとかなるかも。なんとかって一体どうするんです？わかった、カグラに任せよう。一度だけ身の潔白を証明する機会をちょうだい。身の潔白だと？そのスズメが食べられた場所まで私たちを連れて行ってほしい。それでわかる。もし本当に生命がやったのなら私の命も一緒にあげるから。今一度貴殿に問おう。お主が命令してそこの獣に我が友を食わせたのではないのか？全く覚えがないな。陰陽師として神羅万象に誓おう。こっちだ、ついてこい。分かってもらえたんでしょうか？さあてな。それでカグラ、一体どうするつもりだ？見つけさえできればあとは私が話すから。生命様、先ほどの戦いちょっと危なかったですよね。ここは陰陽師として式神を召喚してみましょう。大丈夫です、神楽様の助けがあれば。力を失っている今の生命様でもちゃんと召喚できますよ。覚えていますか？この世には幽霊や妖怪といった鬼、陰界の住人たちがいて、普段は山や川、都のあちこちに潜んでいるのです。生命様みたいな陰陽均衡を保つ力を持つ陰陽師はその者たちと契約を結び召喚することができます。そうやって契約を結んだ鬼を式神と呼ぶのです。Oh yeah. Shikigamis are like Kohaku-kun is saying it's similarly to a spiritual thing, but they can also be part of an Onmyoji friend. If you think about Inuyasha, just think of that. It's quite funny. 式神召喚にはいくつか種類がありますが、まずは基本の召喚法を試してみましょう。
礼服に樹の文様を描いて式神を召喚してください。その時には救急如立寮の祈祷もお忘れなく。That just why. よかった。呼び出した式神が手伝ってくれればうまくいきそうですね。生命様の力もどんどん取り戻していきましょう。そうだ。ついでに他の召喚法も試してみましょうか。樹の文様は式神との契約の印ですから、間違わないようにしっかり描いてくださいね。両党者回復救急如立寮。ボールで閉ざしたところに鼓動などあるはずないだろう。涙、それは何だ。温かいのか。おお、すごい式神を召喚しちゃいましたね。さすがは生命様。すべての式神は星6にまで進化させることができます。どんどん使って育ててあげてくださいね。Shujite. ここがそのスズメが食われた場所なのか。ああ、その通りだ。骨の一つも残ってはおらぬがな。それで一体ここで何をするつもりなのだ。まずは調べてみましょう。何か痕跡があるかもですよ。気をつけて、生命。どうやら悪鬼もたくさんいるみたい。目だよ。目覚めよ。時は来た。
curious about that one. それでカグラ、一体どうするつもりだ。ひとまずスズメの死の痕跡を探しましょう。生命様なら見ることができるはずです。人ならざる者たちの存在を。確かに人ならざる者の気配がするようだが。よし、ここは見てみましょう。生命様、ちょっと走走喵我呀喵生命様、道端に何かが寝てますよ。猫、どうやら化け猫のようだが。あやつは救命猫だな。いつもぐうたらしておる、いけすかんやつよ。犬臭いやつが悪口を言ってる気がするけど、今は眠いから気にしないにゃん。どうする、道端で寝ていては往来の邪魔だ。切って捨てるか。放っておきましょう。ひとまず害はなさそうだし。そうですね、他を探してみましょう。生命様、お腹いっぱい、命もいっぱいだにゃん。ゴロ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 。何かの羽みたいですね。これは間違いない、スズメの羽だ。まだかすかに残っているみたい。これならいけるかも。何をするつもりだ、カグラ。この世に未練を残すものよ、どうかその声を聞かせて。そのスズメとは仲が良かったのか。ああ、わしもかつてはやんちゃでな、人を襲うような狂犬だったこともある。何も信じず、ただ暴れていたわしに信頼というものを教えてくれた者がいた。それがスズメ。あやつの信頼に応えるためにわしは自身を抑える術を磨き、良き鬼に生まれ変わったのだ。大切な思い出なんですね。貴様がそのスズメを食らってしまったがな。だから誤解なんですってば。これは一体。これはもしや霊媒ですか。あれ、犬神さん。お主はまさかスズメなのか。あ、そっか、僕死んじゃったみたいですね。スズメよ、聞かせてほしい。そうだ、お主を食らったのはどんな獣だったのだ。食べられた獣。そうだ、僕誰かに食べられたんでした。突然だったからあまり覚えてないですが。何でもいい、思い出してもらえないだろうか。琥珀じゃないですよね。あ、そういえば確か頭に尖った耳があって、尻尾も二つありました。尖った耳、尻尾が二つ。やはり貴様が犯人ではないのか。違
違いますよ。それから、そうだ、やたらとニャーニャー言ってたような。陰陽師殿、わしは犯人に一人心当たりがある。奇遇ですね、琥珀もです。出てこい、そこのアッキーを。にゃーバレてしまっては仕方ないにゃ。貴様が仇だったのか。その通りだにゃ。にゃんのお腹が空いてたところに道端で美味しそうに止まってるのが悪いんだにゃ。貴様、よくも我が友を。こうなったら証拠隠滅だにゃ。そこの美味しそうな人間ものともみんなにゃんが食べちゃうにゃ。生命様、わかっている。助太刀するぞ、犬神を。かたじけない、陰陽師殿。力をこうしてよ、救急に寄り連れよ。I'm gonna try and redo it. さあ、私と共に戦ってくれ。
idea how we're doing this now.悲しくなるじゃないですか。スズメよ、わしは一つだけ方法がある。陰陽師と我が力でそのものを守護霊として定着させよう。生命様、まだ本調子じゃないんですから、そんな無理を。構わない、この程度のこと。ちょっとなんかどう、守護霊になっちゃいましたよ。これでずっと一緒ですね、犬神さん。おお、スズメよ。よかった、寂しいのは辛いものね。生命様、これでやっと琥珀の濡れ衣が晴れましたね。私は最初から信じてた。本当ですか？もちろんだ、琥珀。やっぱり琥珀のご主人様は生命様だけですよ。これで一件落着なんですかね。いや、まだ終わってはおらん。陰陽師、いや生命殿、この犬神、生命殿に受けた恩を返すため、今後は式神としてこの力を貸しましょうぞ。構わないが、いいのか？もちろんだとも。手助けが欲しい時にはいつでも呼んでくれ。頼もしい仲間が増えたのかな。それじゃあ定員に帰りましょうか。琥珀、ちょっと疲れちゃいました。そういえば犬神さんはどうして生命様と琥珀が仇だって思ったんですか？親切な者が教えてくれたのだ。阿部の生命こそお主が探している仇であると。にゃーははにゃんの命は9つあるにゃ。1つくらいなくなっても平気だにゃ。この霊陰陽師、この霊阿部の生命、この恨みは必ず果たしてやるのにゃ。猫の恨みは恐ろしいにゃ。にゃー、所詮は役立たずの獣どもか。次の手を打たねば。寝たけ。I don't know why, but I just love saying that. It's just so comforting, you know.
Wow.終わったら探索マップの未開地が開放できます。すると探索ダンジョンと呼ばれる特別なクエストに挑戦することができるんですよ。生命様、早速救命猫が残した探索ダンジョンに挑戦しましょう。ここでは式神を育てるための進化素材も、生命様、急に強い陰の気を感じました。暦からするともしかして百鬼夜行が現れたのかもしれません。見に行きませんか？今の生命様にとっても珍しい経験になると思います。この百鬼契約書を見れば契約済みの式神の状況を確認できます。あ、いくら探しても琥珀は入ってませんよ。なんといっても特別な式神ですからね。
What am I supposed to do at this point? I was curious, luckily. Okay. I really doubt I have any of it. リタマはこの世に漂う様々な霊魂から生み出されたものです。この御霊には各種の特殊能力が備わっていて、式神との組み合わせにより違った効果を発揮できたりするんですよ。I call her a monkey. Call her a monkey. But noise. I don't mess with her yet. So. Apparently none. Using packs summon cheap comments for important process. Yeah, you only became evil. Mom. One normal, 100 jade, and I got $2, I'm just calling it dollars for that. Ooh, D-A-R, I don't have any A-R, what the fuck? Yeah, come on, okay, so the gun. Momo mountain, 入れ花からだな。
I need to go somewhere else, actually. Where is it? Go. Wait, isn't it? And yep, mall. I need to get a new skin. I don't know if I know what skins are, though. I wish I could have some. They don't look cool, though. Holy cheese, oh, Pete's. I'm dead inside. Let's see, Jenny.